Ärkame igal hommikul teadmatuses uue päeva ees. Me ei tea iial, mis meid ees ootab. Iga päev annab võimaluse saada paremaks. Paremaks kui oli teile. Iga hetk on eriline. Iga päev on algus millelegi uuele. Uus võimalus, mida võiks ja tuleks elada kui viimast. Aga siiski me ei suuda, ei taha, ei oska seda teha. Jõuetu on olla. Üritame elada päev korraga, tundmatus rütmis ja vaadata, kuidas tühine aeg veereb. Tunneme, kuidas me ei taha olla sõltuvad ajast, mis paneb inimesi meeletul kiirusel edasi tõttama, sest seal keerises ununevad elu tõelised väärtused. Kuid ometi laseme sel voolul end kanda. Miks on enda pidev teistele tõestamine meie jaoks nii oluline? Tõestamine, et suudame teha mitut asja korraga, rabeleda, et teenida raha ning lubada endale asju, mille nautimiseks pole meil kokkuvõttes isegi aega. Aega, mis on elu kõige suurem väärtusele üldse. Millest tuleneb pidev surve ning tunne, et kogu aeg on midagi puudu? Tegelikult ju ei ole. Millal me õpime, et ka kõige suuremad võidud siin elus koosnevad väikestest, igapäevastest pisiasjadest? Meil on alati aega. Aega, et vaadata taevasse. Aega, et selg sirgu lüüa ning rahulikult hingata. Aega, et märgata ja aidata märgata. Kuidas olla taaskord väikene, sõltumatu hing? Kuidas taas äratada lapselik siirus ja avastamisrõõm, mis kunagi oli igapäevane? Unistused, millest kunagi unistasime. Kuidas saaksime ja julgeksime taas teha asju, mis panevad südame kiiremini põksuma ning hinges midagi helisema. Mõnikord tundub, et oleme õppinud ütlema jah valedele asjadele, sest keegi teine on meid selleks sundinud. Oleme tegutsenud vastumeelselt, saades kellekski, kes me tegelikult ei ole. Millised oleksime, kui me ei sõltuks tihedatest päevagraafikutest ja materiaalsetest vajadustest? Iga ühel on võimalus teha oma enda otsuseid. Milleks ennast takistada? Meil on vaba tahe unistada utoopilistest asjadest, ilusamast maailmast, ilma, et keegi ütleks meile, et see on vale. Ela nii, et saaksime öelda, et mul oli julgust elada oma elu enda jaoks, mitte nii, nagu teised seda ootasid. Kirjeldamatult ilus tunne on olla vaba hinnangutest ning tunda rõõmu elus olemisest. Tehes midagi, mida armastame, leiame enda ümber inimesi, keda hindame iga päevaga üha enam. Inimesi, kes toetavad, innustavad ning inspireerivad meid. Lase endal olla õnnelik ning taha naerda nii, et pisarad oleksid su silmis. Tunne rõõmu ja tänulikkust. Eksi ja vabanda. Julge tunda kõiki emotsioone. Jaga naeratust. Kui kukud, tõuse uuesti püsti. Näe päikest pilve tagant. Üks meist kujutab oma tegemiste ja mõttemaailmaga omaenda elulugu. Meil on võimalus saada paremaks inimeseks iga sekundi, iga päeva, iga katsumuse, iga raskuse, iga õnnehetkega. Sünnime maailma kui tühjade lehtedega raamat. Igal õhtul paneme punkti lehekülje lõppu ning igal hommikul keerame ette järgmise lehe,
Alustame algusest. Millega soovid sina oma lehekülge täita? Olen alati soovinud teha asju südamega, olles just see, kes ma tegelikult olen. Juba aastaid on minu unistuseks luua midagi, mis liidaks inimesi. Minu üheks kireks on fotograafia ning võimalus läbi emotsioonide ja hetkede luua midagi suurt, mis puudutaks südameid. Tunnen, et see on üks viis, mille abil saan siin maailmas midagi muuta ja midagi suuta. See on miski, mis kõnetab, läheb korda ning paneb hinges midagi helisema. See on miski, mille võimuses on tuua rõõmu ning naeru paljud inimeste ellu ning tekitada võimas side inimeste vahele. Panna neid märkama, et iga hetk on eriline. Leian, et headus ning head teod sünnivad nendega, kes usuvad imedesse. Imed aga nendega, kes on kannatlikud. Peamine on see, et meil oleks usk nii endasse, kui meid ümbritsevatesse inimestesse. Kui usume endasse piisavalt, suudame saavutada uskumatut, isegi kui kogu maailm arvab teisiti. Ära vali lihtsalt teed seetõttu, et oled hirmul. Ära karda eksida, eksimine on inimlik. Elu võib vahel olla hirmuäratav ja meil kõigil on teinekord raske, kuid peame leidma lootust, sest meile antud elu on seda väärt.